Fjouwer dagen lang hat er yn it streambad yn Dokkum lein, Maarten van der Weijden. Hjoed is de lêste dei fan dizze firtuele Alvestêdetocht. En ús ferslachjouwer Ben de Jager dy is derby. Ja Ben, it is hast safier, hy komt hast út it wetter wei. Hoe liket it dêr? Ja, it liket hjir safier dat de 200 kilometer eigenlik ja, sa goed as dien is. Uh, Maarten dy is bezich mei syn lêste halen troch it wetter op in tempo fan 1 minuut 35 per 100 meter. Nou, ik wit net oft je dat sels thús wol ris in kear dien ha, mar dat is ongekend snel. En uh, de minsken binne no uh, hartstikke drok bezich mei it ôftellen. Uh, we kinne miskien eefkes by Maarten sjen. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Under in, uh, ja, under in uh, lytse delegaasje. Weken terug hadden we ook een actie in een stromingszwembad. En haalden we 15.000 euro op. En nu in Friesland bijna 80.000 euro. Friesland Boppe! Dat geld voor het onderzoek is helaas hard nodig. 100.000 Nederlanders elk jaar krijgen kanker, waarvan ruim 40.000 Nederlanders daaraan sterven. Toen ik de echte Elfstedentocht zwom in 2019, toen stond Sebas ook naast me. Toen was hij mijn coach. En nu staat hij hier als patiënt. Uh, hebben we een hele heftige periode. Heb jij vandaag nog bestraling gehad? Heb jij morgen jouw bestraling? Gaan we samen naar het ziekenhuis? Zitten we tussen hoop en wanhoop? En is dat vreselijk? Kanker komt zo vaak voor dat iedereen zijn Sebastiaan heeft. En iedereen uh, iemand kent die ziek is of ziek geweest is. En dan voel je je machteloos en dan wil je wat doen. En wat ik dan doe is acties verzinnen om geld in te zamelen en daar alles voor geven. Dat zal ik ook blijven doen. Nu was het fantastisch om de Elfstedentocht virtueel te zwemmen in een lekker warm zwembad. Maar ja, de echte Elfstedentocht is natuurlijk wel wat anders. Uh, en daarom ga ik uh, om, rondom juni 2023 zal ik opnieuw het Friese water ingaan. En zal ik weer langs de Elfsteden zwemmen. Dit keer niet voor de Elfsteden zwemtocht, maar voor de Elfsteden triathlon. En ga ik 200 kilometer zwemmen, 200 kilometer fietsen en 200 kilometer te voet. Helaas voor mijn Sebastiaan, voor jullie Sebastiaans en voor de toekomstige Sebastiaans. Dankjewel. Jullie begrijpen dat ik hier al een tijdje voor uh, aan het trainen ben, zo'n twee jaar ongeveer. Uh, wat ik nog nooit gedaan heb, is dat ik na 200 kilometer zwemmen op de fiets ben gestapt. Uh, ja, dat moet er een keer van komen om dat een keer te, te gaan proberen. En daarom ga ik heel snel douchen, trek ik mijn fietskleren aan en ga ik naar Leeuwarden fietsen. Want uh, die test wil ik alvast even gedaan hebben. Dank jullie wel. Ja, probeer ik. Kijk, en ik heb, ik heb drie Friese triatleten gevonden die mij begeleiden naar Leeuwarden. Dank jullie wel. Ja, dit wienen 4 dagen yn Dokkum. De nije útdaging dy stiet dus alwer op de kaart. Wat foar impact hat dizze aksje no hân dêr yn dy omjouwing? Nou, op dit stuit is it dus wol bekend wurden dat der hast 80.000 euro foar kankerûndersyk ophelle is. En ja, de impact is dus frij grut. As je it fergelykje mei bygelyks in Eindhoven, wêr't Maarten ek in rekôr dien hat, of in rekôrpoging moat ik sizze, dan, ja, dan sjogge je dat it dêr 15.000 euro wie en hjir 80.000 euro. Dus ja, dêr sit nochal in ferskiltsje tusken, litte we it sa mar sizze. En ja, de impact fan dit ferhaal fan Maarten, wat hy krekt dien hat oer syn freon Sebastiaan, ja, dat bliuwt eltsenien hjir echt by. Want eltsenien is ek in bytsje beduusd. Sa'n gefoel hat je wol wat. Dankjewol, Ben de Jager, dêr live fanút Dokkum.